Tini chwng Kanchanpur 60 constituency ni chini boromnang MLA Philip Kumar Reang ni twidulmo bai khiye keha joining program. Bo joining program chwng Brojo Kumar Para Khakchang ADC village ni under o. Khe boro o chwng total 11 jona voters joining kharinai, abo bisingo seven families ni BJP ni family keha ni two voters, IPFT ni five families ni seven voters, CPIM ni family one, abo ni two voters, total 11 voters. Hingkhe chwng borok no tini chini bwskango mai ha, khe chwng bar khakchangma tong ha, khe bai chwng tao bo loge no. Chini Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP, IPFT, CPM ni je phainai rokno chwng kha bai khum bai khe lasao. Lasao, lasao. BJP, IPFT, CPM ni je phainai rokno chwng kha bai khum bai khe lasao. Lasao, lasao. BJP, IPFT angkhe CPIM ni je phainai voters rokno chwng kha bai khum bai khe lasao. Lasao, lasao. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. IPFT CPM yakar phainai rokno khubai khubai, khubai khabai lamsao. Lamsao, lamsao. IPFT CPM yakar phainai rokno khubai khabai lamsao. Lamsao, lamsao. IPFT CPM yakar phainai rokno Tipra Motha join khe phaimani bagwi khubai khabai lamsao. Lamsao, lamsao. Tipra Motha ki. Joy. Tipra Motha ki. Joy. Bubagra ki. Joy. Bubagra ki. Joy. Thaio chwng hi chwng thinio kha siye, chwng jonogon rok kha siye, tini bubagra twi khe mono chwng, bono chwngno le buji khenai ha, bono chwng le chini mai mar mano le rimai nai ha, hiye chwng bubagrano chwng tolamo de, akhe bubagra phano tele aini bwsarokno le tele bile kaham khe twi khe mai nai siya. Ang se ta o le wngkhai nai nang ha, ari khe aini bwsarok le te se kwmaiye thane ha, himoni wngthaio chwng joto thansani lamao tini chwng hingni hiye rot aini takhum khurok akhe aini se hugra jagra rok tini nang rok Tipra Motha o thansani yapri o nang seni hiye phaimo o chwng bari khe khakchango. Chwng bwtwi khe se wngnai. Bondo bai kha, borok achuk bai, bini loge o bisingo sa joto. Aboni loge chini jangai bwrwi no kok Tini phainai hiyo, phaiya hiyo, phainai hiyo, buinai hiyo, buiya, ata de khepai. Abo chwng kha bai ya. Tobo chwng kha bai ma kroi, mai singke chwng kaham khe sio. Puila itihaso ang je simo jorao, keha ancholik dol, 13 jona MLA laiye, bung se birodhi party wngo. Skale aswk maya, skale CPM wngo, akhe Congress wngo. Bo molo se keha birodhi dol, birodhi mane keha nini ancholik regional party rok tini birodhi dol mai. Sa nai di hi chwng aswk. Bo borok le bang yang khna ha ko chwng thang ha mo bai. Sa jora sok ba. Te aswk sok mai khe chwng mami khe ta Tripura ni khe lama yang phini. Mami ma yang phini. Chwng dabi khe mo le tini o robo pho hindi, pa o pho hindi. Chwng dabi khe mo le, bubagra dabi khe mo le. Bing bla chwng no pho nai di. Bing bla chwng no maya pho khe di. Mami sing khe chwng pho Bharat ni. Anu boro tini o Tripura Motha o tini join khe phaimo. Mambo e nu join khe phaimo plai. Ang durgo bosor o ang CPIM kam khe phai. Chini Ganamukti Porishod no twiye 2008 ni simi ang join kheye tini la simi ang tong tongkho, hwnkhe tabuk ang khapang pherok phaini. Bibinno rajniti no nai naimi, ha bai jati ni bagwi IPFT kotor e thang phiya, swkang Congress wng phiya, CPM phano naisukgwi tongha, khe bo chini bubagra no no asa phiya. Ha bai jati le boro no twi khe twi khoknai twi sio, chwng rok borok phano nangkukya khe wngphini do hino. Durgo bosoro ang phaiwi no tabuk aini party LCM ata branch sompadok se ang, tini o ang ro chini bubagra ni yaphar phano. Hwnkhe nini mung le? Ai mung khe Santi Joy. Chini Purbo Bandarima, chini party office khe Anando Bazar. Phaimano joining program o phaimano Tipra Motha o. Tani bagwi phai? Oh, ang Tipra Motha phaimani, ma klai, chwng thangchani lama tonani bagwi, klai, chwng tabuk paikha bwlwi, tabuk paikha aro dol bangwi aro paithangwi, oboni bagwi phaimani aro swkang lama chathok chini, chini bubagra gang twi twi. Nini bumung khe? Ani bumung khe Totirai Tripura, ang khe Brojo Kumar Parani. Nwng age bo dai party o tongmani? Ang age CPM o tongo, tabuk Tipra Motha phaikha CPM ni. Nwng khe IPFT de. Sir bo para o joining program wngmo. Bwsa ha voter, bwsa ha family, boni tei sak hari, hwnkhe buktwi party ni phaimani. Puila no jotono sari kaham, akhe joto chini media takhum khurao ro phaimai singkhai wngwi nano khapang khakchangmo yaphaio. Tini bubagrani twithemo bai chini 60 number constituency, aini constituency o East Bandarima ADC village ni Tongsnam para ni bisingo tini six family, 19 voter. Brang IPFT akhe CPM ni yakarye tini bubagrani thansani lamao yapri thaha khe seni hiye tini brang robo joining khe phaio. Puilano brangno jotono ang MLA hisabo jotono khapang khakchangye brangno lasao. Akhe asa kheo bwskango pho budi kheno je chini takhum khurao lama kroye wng tongnaima rok pho bubagrani lamao phainai hiye ang asa kheo. Akhe bwskango pho nang nuknai budi khe joining program chwng joining program ting phaya phano khe ha, khnai phano tongo, ting sari phano tongo, chwng budi khe no chini Tiprasa rok joto bchiye kro tongnaima rokno thangye bujaye brangno krunghao thansani lamao twi ningye chwng haba la tongo. Khe brang phano abo di kheno bchiha bubagra khuyele chwngno twikhuk tele lama le kwrwi kha, abo hiyano brang bchiye tongo. Abo dino jotono tewaya phai kaham, akhe bubagra ayuk lothung. Sir, good morning, sir. Acha, tini o sir bo Brojo Kumar para o je joining program hin khnamo le, bo bwsa family bwsa voter, bo ni tei sa sakhnari. Ro Brojo Kumar para, akhe Chicken para po he uphio. Bo khe Khakchang Gausabha ni under o, aini 60 number kendro ni bisingo, Dasda block ni bisingo. Tini bubagrani thansani lama o yapri brang pho pal ba khe yapri seni hiye. Tini satta poribar ni 11 jona chini takhum khurao swkango lama kro him tongmo, tini bubagrani thansani khorangno khnaye brang lama kro him tongmono brang uchi lama kahamno hini hiye tini bubagrani bo chini Tipra Motha o tini brang join khe phaiha. Akhe ang ro ni MLA hisabo brangno, akhe party ni block president hisabo pho ang brangno khaphang bai khakchangye brangno kaham bai, kaham kha bai brangno lasao. Akhe bwskangno chwng buding khe haba taha la tongo. Bwskango taha chini thio khub kosuk phaio chini takhum khurao je lama kro hing tongmo brang pho chwng bai kwrwnglai tongo. Brang pho bwskango taha bo bubagrani thansa lama o brang pho yapri seni hiye wng tongo. Ang bo ye joto takhum khurao no ang sanchuo, nang media takhum khuni dio ang kok chai chuo. Phaidi jora le tele tongsiya, chwng swkango 75 bosor chwng bangma no hingha. Arpho ta ole chini bubagrani je twithemo thansa, chwng joto Tiprasa thansa wngye chwng thansani phain pho chwng nukha, thanai ADC election o pho chwng thansani phai nukha, akhe taklai o phano chwng thansani phai nukha, bekhe chini chwng sachuk hin pho chwng thangha khe tongkhe, akhe twithenai kaham wngha hinkhe chwng ma maya tong. Tini chwng chini bro history o, Tripura ni history o keha ancholic regional party 13 khan chwng maiha. Abo diye chwng to o chini takhum khurao phom siha, chwng thansa tongkhe se jeba poto phom mainai. Abo diye no brang phono bwskango thansani mario brang phaiye taha krao kheye chini Lok Sabha election pho tongo. Bwskango akhe te chini ADC ni election pho tongo. Taha chwng aro o bang vote bai khe akhe taha chini MLA, MDC chwng hwnwi man bo e chwng taha sauthainai. Akhe chwng jotono no kwchang chuo jora tongkho phaidi. je laithanaimo wngha, paiha abono chwng saphiklaiya mani. Chwng joto se takhum khurao, chwng joto se chini Tiprasa se, pano no bubagra le maya kheo, pano no bung lasao phaidi, jora tongha. Ta o jora o no chwng yapri selaina, mami singkhe bo jora o chwng yapri seya khe chini chwrairokni bobisot, akhe chini bobisot bo omtwi o thanai chwng samaya. Ta o twi thanai kaham chini bubagra bini sori hayang tongmo pho. Bini sori no bung chekya mani, nini aini hampanda bo se bung haba la tong, phaidi chwng pho bungno loge rina. Khe joto no tei waiha tini ro phaimai sing phainai parani houhgra, akhe ro o Tipra Motha o je phainai 11 jona takhum khurao no pho khaphang bai brano tei waiha ang lasao khakchangha.